Faaalia le finagalo o le Taitai o le Itu Agai i le saunoaga a le Taitai o le Malo i le ifoga o le afioaga o Saleapaga e tusa ai ma upu ma soa ma lafoga a se tasi o alii iā Aumaga Aloalii na faamata'u ai le Taitai o le atunuu. Ou te le i iloaina le ifoga a le pitonuu lea, o le pitonuu tonu lava lea e matai ai Laauli i le puletiu. A saga fai ai fea? E le o malu. E kou te vai e lau lou valea ma lou faatauvaa. O le a ku ai fea? Kiu akoa, o le ngai pupu i o kou lofagia, ka lo fai lo kaimi e tau ave le kumu. E le i lava ea lea. Uma le fono ma uma ananafi la lau tatalo faafilemu Samoa. A le a le mea le fai? Ma le tafu a le afi. Ia outou alofagia. Oi kiki lava tatou vaai lea i isi faalavelave tatou te le manuia. A o lea e maumau i maea. Aisea? E taula i le Atua le finagalo. O le alofa i le Atua. Ae lafo atu. Lafo atu le tatou nuu ma le itumalo i outou alofagia. O ai le femisaai ae tapuai Samoa? E tatalo atu, teu le va lea. A ua le mafai e Tuilaepa ona teu te alu atu tua tatou e teu le va lea. Teu le va lea Puletiu ma Talagaipupu, ou te tatalo atu, tatalo le itumalo. E mai Tuilaepa ma te atu e teu le mea lea ma taga. Ma taga le faipea. O ia e alu atu la toe faavevesi le itumalo. La la ua ua vaai atu, ua ese le mea lea e omai ai tagata. Ia lea ua tagi. A, o le a mea ua tagi ai? Ia na alu atu i ana mea foi ia na fai o le kalomoa, a, ave le 12,000 i i lona pitonuu. E leai se se kalomoa na avea i le pa po o, a, ia la foi la ua ua oo foi ina fai le fono faavae. Ia avatu foi le alii lea la te matai faatasi i Satupua, avatu faataitaifono, a, mo mea o le fai mea faapito, a. Ia, o au foi la ua tei, aua ou te le iloa si tama lea na na molia. A o le tama lea, o le tama o lona aiga. A, e tatau ona alu e faalelei lona aiga. A o le faalavelave, o lana mea lea e fai, o le faalotoleaga o lona pitonuu agai mai ia te au i le mataupu lava lenei o le o le a foi o o le lagolago o lana faigamalo. A, e moni e matai i Saleapaga, ae le o se suafa Palemia o Saleapaga. E alu lava ia i Savaii i le mea la e suafa mai ai. Ae afai e faataua e ia ia le, ia le nuu ma le itumalo, e tatau ona tuu loa le mea lea o le nofo ma faavevesi lou itumalo. E matou foi, ua leva ona fai i totonu o le Palemene ma fai ma lafolafo e le iloa po o fea le pou ou te nofo ai. E ala ona ou na taatia mea o le ta itumalo se i ou i tua. O lea la ou te faatali mai i se aso e alu atu ai ona aoai loa lea i totonu. Ou te matua aoaia le le malamalama i mea o le itumalo. E le mafai ona nofo se isi. Ua manatu le alii lea, ua manatu foi lele e faavevesi le itumalo. Ona o le itumalo lava ia, e le FAST, e HRPP. O le mea tonu lava la lena o lea e taumafai e faavevesi. Ia, ou te le iloa foi la, aua o si tama lea lea ua ou tei, a. O au la ou te faapea au o si tama e nofo i Tutuila. A o le tama e tusa o le aiga. A o lea la ua nofo le tama ma lafo ni upu, o le mea la sa tatau ona faia, o le alu i tua, fono le latou, a, ia ona faasala ai lea i tua i tulaga masani. A, sala i le povi po o mea faapena. Ae le o le, ae le o le a foi, sau nofonofo atu i i, a o ia lea e mafua ai le, le a foi, o lea e manatu o au e, o lea e o ia lea e faavevesi. E le gata o lou itumalo, a o le atunuu atoa. Ou te le iloa le ituaiga mafaufauga lea, o ia lea e faavevesia le atunuu. Le Taitai o le Itu Agai, Tuilaepa Aiono Dr Sailele Malielegaoi.